No recibes lo que das, recibes mucho más. Solo abre los ojos y observa. No siempre vas a recibir lo que das. Quizás recibas mucho más. Un corazón agradecido ama lo que recibe. Un corazón sabio ama lo que da. Buscando el bien de nuestros semejantes, encontramos el nuestro. Siempre que alivies el dolor de otro ser humano, tu vida no será en vano. Un hombre le pidió a Dios una flor y una mariposa. En su camino, encontró un cactus y una oruga. No los perdió de vista, y al otro día, comprobó que del cactus brotó la flor más hermosa, y que el feo gusano se volvió una mariposa. Aprecia y valora lo que te da la vida, porque quizás tienes un tesoro y no lo sabes todavía. Cuando te des cuenta de que lo que le haces a otro, te lo haces a ti mismo, habrás entendido la gran verdad. Si enciendes una luz para alguien, también alumbrarás tu propio camino. Cuando te levantes por la mañana, piensa en el precioso privilegio de estar vivo. Respirar. Pensar. Disfrutar. Y amar. Piensa que eres afortunado. Nuestra mayor fortaleza radica en la dulzura y la ternura de nuestro corazón. Mi bello amigo. La vida me enseñó a luchar. A ser fuerte. A persistir. Y a no rendirme. Pero, sobre todo, me enseñó a tener fe en mí y tener siempre esperanza. La vida me ha enseñado a descubrir y valorar las bendiciones que me regala a diario, y no fijarme tanto en los problemas, si no es para luchar por solucionarlos. La vida me enseñó a sonreír cuando tengo ganas de llorar. También me enseñó que las tormentas siempre pasan y que a veces solo vienen a limpiarme el camino. La vida me enseñó que despertar cada día es una bendición. Un regalo que a veces no apreciamos. El secreto de la felicidad es contar nuestras bendiciones, mientras otros solo cuentan sus problemas. La vida me enseñó a abrazar y besar mucho, y criticar y quejarme menos. Me enseñó que el tiempo vuela y a no guardar los te quiero para mañana. La vida me enseñó que también con letras se abraza y se besa. No hay nada que enseñe más que equivocarse. Mi precioso amigo, cuando veas muchas dificultades en tu camino, sospecha que quizás la vida te está cuidando de algo. No te compares con otros. Compárate con la persona que eras ayer y trata de ser mejor mañana. Mejor, cuida lo que tienes hoy, para que después no eches de menos lo que tuviste ayer. La vida me enseñó a no rendirme. Si llega el amor, no le asustes. A veces, el amor es tímido y tiene miedo. Acéptalo. Ábrele las puertas. ¿Y tu corazón? Amigo mío, por favor, no busques nunca la persona perfecta. Busca la que te quiera como tú eres, y que no te obligue a cambiar. Esa persona es la perfecta para ti. La vida también me enseñó que se aprende más escuchando que hablando. Que una sonrisa nos hace más atractivos que cualquier prenda de vestir. Que el respeto y la educación abren más puertas que el dinero. Que la actitud nos define. Nos acerca o nos aleja de los demás. ¿Sabes, mi bello amigo? En la vida existen personas que nos inspiran. Otras que nos enseñan algo nuevo. Y existen aquellas que simplemente, sin pedir permiso, tocan nuestra alma. Tú, amigo mío, no te esfuerces por ser diferente. Solo
trata de ser una buena persona. Eso te hará diferente a la mayoría de las personas. No hables. Actúa. No digas. Demuestra. No prometas. Cumple tus promesas. Si puedes hacer feliz a alguien, no pierdas la oportunidad. De esta manera, también recoges tu pedacito de felicidad. La fragancia siempre se queda en la mano del que entrega la flor. No importa quién la reciba. No importa cuál sea la flor. Solo importa la generosidad de quien la concede. Cuando puedas ayudar a alguien, hazlo con ganas y, de todo corazón, porque que Dios te ha puesto en el lugar de poder dar, y no en el de tener que necesitar ayuda. La verdadera felicidad llega cuando dejas de quejarte de tus problemas y empiezas a ser agradecido por todos los problemas que no tienes. Una mano que te ayuda y te impide caer es más importante que 1000 brazos que te abrazan cuando estás de pie. Integridad es decirse la verdad a uno mismo. Honestidad es decir la verdad a los demás. Mi precioso amigo, quiero que sepas que no te hace grande lo que llevas en los bolsillos, sino lo que dejas en el corazón de los demás. Nunca te canses de ser buena persona. Quizás nadie lo nota. Pero la vida, sí. Llena tu corazón solo de cosas buenas, para que no entren en él las cosas malas. Las mejores lecciones de la vida nos llegan en los momentos más difíciles. Si algo te está matando, no puede ser amor, y menos, el de tu vida. Si no sabes a dónde ir, comienza por alejarte de donde no quieres estar. Hay gente que no te quieren perder, pero tampoco saben para qué te guardan. Si alguien te maltrata, no te ama. Si permites que te maltrate, quien no te ama, eres tú. Mi precioso amigo, estas cosas son las que aprendí viviendo y sufriendo. Con tu permiso, te aconsejo esto. Rodéate de gente buena, sincera, noble, inteligente, positiva, y verás cómo mejora tu calidad de vida. No decepciones a nadie, para no decepcionarte. Todo lo que hacemos de corazón, tarde o temprano, regresa a nosotros. Recuerda que se aprende del pasado. Se sueña con el futuro. Pero, se vive en el presente. Equivocarse es un defecto de todos. Pero pedir disculpa es una virtud de pocos. Nadie pierde por dar amor. Pierde el que no sabe recibirlo. No esperes nada de nadie. Espera todo de ti. Solo de ti. Así, te ahorrarás decepciones. Por eso, da todo lo que puedas por ti y para ti. Tal vez, la humildad no abra todas las puertas, pero sí, abre las indicadas. En esta vida, siempre dejamos un pedazo de nosotros, cuando nos enamoramos. En cambio, el secreto está en elegir a alguien que nos acompañe a recogerlo. Cada persona a tu lado está luchando sus batallas que tú ni te imaginas. Sé amable con ellas, siempre. Todos tenemos a alguien que no tenemos y, a pesar de eso, tenemos que ser felices. Mi hermoso amigo, no puedes cambiar el ayer, pero puedes arruinar el hoy, preocupándote por el mañana. A mí, la vida, también, me ha enseñado todo esto, que quiero compartir contigo, por si te sirve de algo. Para brillar, no tienes que opacar a nadie. Lucha por tus sueños, y da lo mejor de ti. Sin mirar lo que hacen los demás. Tómate los imprevistos, con humor. Es un privilegio de la inteligencia.
Deja huella por donde vayas, pero sin borrar el camino de otros. El que juzga a los demás mucho, se está criticando a sí mismo. No hablar mal de nadie es la mejor manera de hablar bien de ti. El tiempo también me enseñó a tener esperanza siempre, pero no confiar mucho en ellas. Nunca te aferres a un amor que duele más de lo que vale, que trae más problemas que soluciones, que deja más lágrimas que risas, que estresa más y relaja menos. Hazte un favor y suéltate. Siempre estás a tiempo. No le permitas a nadie que te demuestre 2 veces que no te quiere. Valórate. Cuando perdonas, sanas. Y cuando dejas ir, creces. Que un payaso se ría contigo no significa que sea tu amigo. No importa que quedes un poco roto después de una relación. Lo que sí importa es que quedes más fuerte. A una mujer no la pierdes cuando se va. La perdiste mucho antes, cuando estaba a tu lado, y no te importó que se sintiera sola. El problema no es enamorar a una mujer. El problema es mantenerla enamorada de ti, día a día, pase lo que pase. Contra viento y marea. No es suficiente con saber cabalgar. También hay que saber cómo caer del caballo. La vida también me enseñó muchas más cosas. Valora y cuida a la gente buena que te rodea, aunque no siempre actúe como tú quisieras. Aunque a veces se equivoque y te enfades con ella. La gente que te quiere tampoco es perfecta, pero es la que está para ti en las buenas y en las malas. Aprendí que es mejor no preocuparse demasiado. Lo que llega es por algo. Y lo que se va también. Aprendí que es mejor no preocuparse demasiado. Y la felicidad es cuando pasas de largo por la farmacia, porque no te duele nada. Pasas de largo por la tienda, porque lo tienes todo, y te vas a casa, porque allí te están esperando. Casa no es donde duermes. Casa es la piel de quien te abraza y te hace sentir que estás en el lugar correcto. Nosotros no somos lo que hacemos delante de los demás, sino lo que hacemos cuando nadie nos ve. Eso es lo que, en verdad, somos. ¿Sabes, mi bello amigo? En la vida hay pequeños detalles, pero lindos, que llenan el alma. Un te quiero. Un cuídate. Un abrazo. Un ten un lindo día. Un avísame cuando llegues. Amigo mío, te aseguro que, con el tiempo, aprenderás a perdonar y pedir perdón. A decir que amas. Decirle que le extrañas. Que le necesitas. Pero ante una tumba, ya no tiene sentido. Por eso, hazlo hoy. Otras cosas que la vida me enseñó, son: cuida lo que de verdad amas. Piensa que los recuerdos no se pueden abrazar. Lo importante no es la marca de tus zapatos. Lo importante son tus pasos. Cuando aprendes a decir: yo no quiero esto para mi vida, muchas cosas cambian. Los ratos tristes de la vida, escríbelos en la arena. Y los alegres, grábalos en piedra. Solo tendrás lindos recuerdos. La vida me enseñó que se aprende más escuchando que hablando. Que el respeto y la educación abren más puertas que el dinero. Que una sonrisa te hace más atractivo que cualquier prenda de vestir. Que la actitud nos define. Nos acerca o nos aleja de los demás. Y que el amor
se siente, no se elige. Ser afortunado no es tener joyas, ni bastante dinero. Ser afortunado es tener paz en la mente y en el corazón. Es tener a alguien que te piense, te aprecie y te quiera. Para brillar, no hay que apagar a nadie, ni medir el brillo de los otros. Solo tratar de iluminar la sombra de los demás. Lo que llega, tarde o temprano, también se va. Por eso, valora cada persona, cada momento, cada instante de tu vida. Son únicos e irrepetibles. A veces, lo que pensamos que es una piedra que la vida nos pone en el camino, es solo un puente. De la vida, aprendí, también. No esperes nada de la vida, pero aprecia y agradece todo lo que llega. La vida es bella. Hay quien tiene todo y se lamenta por lo que no pudo conseguir. Hay quien no tiene nada, pero sonríe y agradece al universo por lo que le regala cada día. La vida es bella. Amigo mío. Con el tiempo, te darás de cuenta que, en realidad, lo mejor no era el futuro, sino el momento que estabas viviendo, justo en ese instante. Un corazón roto no lo repara un nuevo amor. Lo repara una autoestima renovada. No te preguntes si eres feliz. Pregúntate si haces felices a los que viven contigo. Para ser grande en la vida, solo necesitas ser humilde de corazón. Todo lo que sale de ti, tarde o temprano, regresará a ti. No te preocupes por lo que vas a recibir. Solo preocúpate por lo que vas a dar. Yo, mi hermoso amigo. De la vida, no quiero mucho. Quiero apenas saber que intenté todo lo que quise. Tuve todo lo que pude. Amé lo que valía la pena. Y perdí apenas lo que nunca fue mío. No luches una vida entera por obtener llaves donde no hay puertas. Ve donde respetan tu alma, no donde respetan tu traje. Jamás desistas de ser feliz. Tienes miles de razones. La vida te las regala día a día. No las desperdicies. Puedes tener defectos, estar ansioso y vivir irritado algunas veces, pero no te olvides que tu vida es la mayor y mejor empresa del mundo. Solo tú puedes evitar que ella vaya en decadencia. Hay muchos que te aprecian, admiran y te quieren. Mi bello amigo. Me gustaría que recordarás que ser feliz no es tener un cielo sin tempestades, caminos sin accidentes, trabajos sin cansancio y relaciones sin decepciones. Ser feliz es encontrar fuerza en el perdón, esperanza en las batallas, seguridad en el palco del miedo y amor en los desencuentros. Ser feliz no es solo valorizar la sonrisa, sino también reflexionar sobre la tristeza. No es apenas conmemorar el éxito, sino aprender lecciones en los fracasos. No es apenas tener alegría con los aplausos, sino tener alegría en el anonimato. Ser feliz es reconocer que vale la pena vivir la vida a pesar de todos los desafíos, incomprensiones y periodos de crisis. Ser feliz no es una fatalidad del destino, sino una conquista para quien sabe viajar para adentro de su propio ser. Ser feliz es dejar de ser víctima de los problemas y volverse actor de la propia historia. Ser feliz
es atravesar desiertos fuera de sí. Más, ser capaz de encontrar un oasis en lo recóndito de nuestra alma. Es agradecer a Dios cada mañana por el milagro de la vida. Ser feliz es no tener miedo de los propios sentimientos. Es saber hablar de sí mismo. Es tener coraje para oír un no. Es tener seguridad para recibir una crítica, aunque sea injusta. Es besar a los hijos, mimar a los padres, tener momentos poéticos con los amigos, aunque ellos nos hieran. Es tener madurez para decir: me equivoqué. Es tener la osadía para decir: perdóname. Es tener sensibilidad para expresar: te necesito. Es tener la capacidad de decir: te amo. Deseo que tu vida se vuelva un jardín de oportunidades para ser feliz. Que, en tus primaveras, seas amante de la alegría. Que, en tus inviernos, seas amigo de la sabiduría. Y, que cuando te equivoques en el camino, comiences todo de nuevo. Pues, así, serás más apasionado por la vida. Descubrirás que ser feliz no es tener una vida perfecta, sino usar las lágrimas para regar la tolerancia. Usar las pérdidas para refinar la paciencia. Usar las fallas para esculpir la serenidad. Usar el dolor para lapidar el placer. Usar los obstáculos para abrir las ventanas de la inteligencia. Mi bello amigo, jamás desistas. Jamás desistas de las personas que amas. Jamás desistas de ser feliz. Pues la vida es un espectáculo imperdible. En nuestras vidas existen 2 días que carecen de relevancia por lo que representan: el pasado y el futuro. Es decir, ayer y mañana. Ayer fue para aprender. Y mañana será la consecuencia lógica de lo que hoy puedas realizar. Es el hoy lo que te interesa y lo que realmente merece toda tu atención. Por eso, te sugiero que hoy enfrenta a la vida con la convicción de que este día jamás volverá. Hoy es la última oportunidad que tendrás de vivir intensamente. Pues nadie te asegura que mañana volverás a ver el amanecer. Hoy, ten la audacia de no dejar pasar ninguna oportunidad. Tu única alternativa es la de triunfar. Hoy, invierte tu recurso más importante, tu tiempo, en la obra más trascendental, tu vida. Cada minuto, vívelo apasionadamente para hacer de hoy un día diferente y único en tu vida. Hoy, desafía cada obstáculo que se te presenta con la fe de que vencerás. Hoy, resiste al pesimismo y conquista al mundo con una sonrisa. Con la actitud de esperar siempre lo mejor. Hoy, haz de cada tarea ordinaria una expresión sublime y única. Hoy, ten los pies en la tierra, comprendiendo la realidad y la mirada en las estrellas para inventar tu porvenir. Hoy, ten tiempo de ser feliz y deja tu huella y tu presencia en el corazón de los demás. Hoy, te invito a empezar un tiempo nuevo, donde soñemos que es posible cuanto nos proponemos y lo realicemos con alegría y dignidad. ¿Y tú, mi bello amigo, cómo va a ser tu día hoy? Yo, esta mañana, desperté emocionado con todas las cosas que tengo que hacer antes que el reloj sonara. Tengo responsabilidades que cumplir hoy. Soy importante. Mi trabajo es escoger qué clase de día
voy a tener hoy. Hoy, puedo quejarme, porque el día está lluvioso, o, puedo dar gracias a Dios, porque las plantas están siendo regadas. Hoy, me puedo sentir triste, porque no tengo más dinero, o, puedo estar contento, que mis finanzas me empujan a planear mis compras con inteligencia. Hoy, puedo quejarme de mi salud, o, puedo regocijarme de que estoy vivo. Hoy, puedo lamentarme de todo lo que mis padres no me dieron mientras estaba creciendo, o, puedo sentirme agradecido de que me permitieran haber nacido. Hoy, puedo llorar porque las rosas tienen espinas, o, puedo celebrar que las espinas tienen rosas. Hoy, puedo autocompadecerme por no tener muchos amigos, o, puedo emocionarme y embarcarme en la aventura de descubrir nuevas relaciones. Hoy, puedo quejarme porque tengo que ir a trabajar, o, puedo gritar de alegría porque tengo un trabajo. Hoy, puedo murmurar amargamente porque tengo que hacer las labores del hogar, o, puedo sentirme honrado porque tengo un techo para mí. Hoy, el día se presenta ante mí, esperando a que yo le dé forma. Y, aquí estoy. Soy el escultor de mi día. Lo que suceda hoy, depende de mí. Yo, debo escoger, qué tipo de día voy a tener. Amigo mío, deseo de todo corazón, que tengas un gran día. A menos, que tengas otros planes. Mi hermoso y bello amigo. Ser fuerte, es amar a alguien, en silencio. Ser fuerte, es irradiar felicidad, cuando se es infeliz. Ser fuerte, es intentar perdonar a alguien, que no merece perdón. Ser fuerte, es esperar, cuando no se crea en el regreso. Ser fuerte, es mantenerse en calma, en los momentos de desesperación. Ser fuerte, es demostrar alegría, cuando no se siente. Ser fuerte, es sonreír, cuando se desea llorar. Ser fuerte, es hacer a alguien feliz, cuando se tiene el corazón en pedazos. Ser fuerte, es callar, cuando lo ideal sería gritar a todos tu angustia. Ser fuerte, es consolar, cuando se necesita de consuelo. Ser fuerte, es tener fe, aunque no se crea. Por eso mismo, durante la dura realidad, y por más difícil que la vida pueda parecer, ama, y sé fuerte. Sencillas verdades de la vida. Mi hermoso amigo. ¿Sabes cuál es el día más bello? Es, hoy. La cosa más fácil es, equivocarse. El mayor obstáculo es, el miedo. La mayor desgracia, el abandono. La raíz de todos los males es, el egoísmo. La distracción más bella es, el trabajo. La peor derrota es, el desánimo. Los mejores maestros son, los niños. La primera necesidad es, comunicarse. ¿Lo que más te hace feliz? Serle útil a los demás. ¿El mayor misterio? Es, la muerte. ¿El peor defecto? El mal humor. ¿La persona más peligrosa? La mentirosa. ¿El peor sentimiento? Es, el rencor. ¿El mejor regalo? Es, el perdón. ¿Lo más imprescindible? Tener un hogar. ¿La ruta más rápida? ¿El camino correcto? ¿La sensación más agradable?
tener la paz interior. ¿Una protección efectiva? ¿Es la sonrisa el mejor remedio? ¿Es el optimismo la fuerza más potente del mundo? ¿Es la fe las personas más necesarias? ¿Son los padres la cosa más bella de todas? ¿Es el amor? Mi querido amigo, ¿sabes qué es fácil y también difícil? Fácil es ocupar un lugar en los contactos de alguien. Difícil es estar en su corazón. Fácil es herir a quien nos ama. Difícil es curar esa herida. Fácil es dictar reglas. Difícil es seguirlas. Fácil es soñar todas las noches. Difícil es luchar por un sueño. Fácil es exhibir la victoria. Difícil es asumir la derrota con dignidad. Fácil es tropezar con una piedra. Difícil es levantarnos. Fácil es orar todas las noches. Difícil es encontrar a Dios en las cosas cotidianas. Fácil es prometer algo. Difícil es cumplir la promesa. Fácil es decir que amamos. Difícil es demostrarlo día a día. Fácil es cometer errores. Difícil es aprender de ellos. Fácil es llorar por un amor perdido. Difícil es cuidarlo para no perderlo. Fácil es pensar cómo mejorar. Difícil es realmente hacerlo. Esto es lo que es fácil y difícil en la vida. Después de muchos años de ir tropezando por la vida, aprendí algunas de estas cosas. Comprendí que lo más valioso no es lo que tenemos, sino a quien tenemos. Que el dinero puede comprar todo, menos la felicidad. Me di cuenta que el físico atrae, pero la personalidad enamora. Aprendí que quien no valora lo que tiene, más tarde se lamentará por haberlo perdido. Por eso, mi bello amigo, si quieres ser feliz, haz feliz a alguien. Si buscas amor, entrega amor. Si esperas por una persona especial, trata de ser especial con los demás. Y la encontrarás. Quiero también que sepas que no vales por el color de tu pelo, de tu piel, ni el color de tus labios. No vales por tu foto de perfil, ni los me gusta que obtienes en las redes. No vales por tu cadena, tu piercing, ni tu último vestido o camiseta. Vales por tu sonrisa, tus sentimientos y tu nobleza. Vales por las palabras que dices y por lo que piensas. Vales por lo que entregas, lo que compartes y lo que le deseas sinceramente a otros. Vales por las sonrisas que le sacas a alguien cuando te recuerda. Vales por ser quien eres. El primero en pedir disculpas es el más valiente. El primero en perdonar es el más fuerte. El primero en comprender es el más sabio. El primero en olvidar es el más feliz. El último en pedir disculpas, perdonar, comprender y olvidar es el ser más infeliz y desgraciado del mundo. Disfruta del viaje, porque la felicidad está a lo largo del camino, no en el final. No trates como todo a quien te trata como nada. Valora a quien te busque. Quiere a quien te encuentre. Y solo ama a quien no te deje ir.
Si alguien te ama, no te quitará la ropa. Te quitará la tristeza, y te hará feliz. Sé valiente, para decir adiós. La vida, siempre te recompensará, con un nuevo hola. Deseo que hoy, te sobren los motivos para sonreír. Las razones para ser feliz. Y las ganas para vivir. Somos ricos, cuando tenemos salud. El resto de las cosas, es solo un lujo. Ser feliz, también es comprender que a veces, las lágrimas, son inevitables, y aceptarlo. Mi bello amigo. No te preocupes por los que te odian. Preocúpate y emplea tu tiempo, en los que te quieren. Yo, amigo mío, me he dado cuenta, que, con dinero, puede comprar una casa. Pero no un hogar. El dinero, puede comprar un reloj. Pero no el tiempo. El dinero, puede comprar una cama. Pero no el sueño. El dinero, puede comprar un libro. Pero no el conocimiento. El dinero, puede pagar un médico. Pero no la salud. El dinero, puede comprar una posición. Pero no el respeto. El dinero, puede comprar la sangre. Pero no la vida. El dinero, puede comprar sexo. Pero no el amor. Con dinero, podemos comprar una cama. Pero no un sueño. Con dinero, podemos comprar libros. Pero no cultura. Con dinero, podemos comprar comida. Pero no apetito. Con dinero, podemos comprar adornos. Pero no la belleza. Con dinero, podemos comprar una casa. Pero no un hogar. Con dinero, podemos comprar medicinas. Pero no salud. Con dinero, podemos comprar lujos. Pero no simpatía. Con dinero, podemos comprar diversiones. Pero no felicidad. Con dinero, podemos comprar un crucifijo. Pero no un salvador. Con dinero, podemos comprar una iglesia. Pero no el cielo. Y, recuerda que, lo que el dinero no puede comprar, Dios, nos lo da diariamente. Sin cobrar. Recuerda que no puedes hacer que alguien te ame, pero puedes hacer de ti mismo alguien a quien valga la pena amar. No llores por alguien que te hizo daño. Solo sonríe y dile: gracias por darme la oportunidad de encontrar a alguien mejor que tú. No esperes mucho de aquellos que prometen demasiado. Es mejor estar sorprendido que decepcionado. Nunca permitas que estas tres cosas controlen tu vida: el pasado, la gente y el dinero. Regala tu sonrisa a quien la merezca, tu amor a quien lo valore, tus lágrimas a quien te acompañe, y tu vida a quien te ame. Nunca trates de correr por alguien que no daría ni un paso por ti. Quien dice no haber tropezado nunca, es porque aún no ha caminado lo suficiente. Escribe tus errores en la arena para que las olas de tus éxitos se encarguen de borrarlos. Fíjate en esa persona que es feliz por ti cuando tú estás feliz. Esa es la que tienes que conservar siempre a tu lado. Si alguien te hace sonreír, es porque te hace bien. Si te hace bien, no lo dejes escapar. Olvídate de tu orgullo. Suelta tu impaciencia. Borra los malos recuerdos. Pero sea lo que sea que hagas, no vayas a perder la fe. Nunca te rindas. A veces, la última llave es la que abre la puerta. Amigo mío. Si encuentras el amor, no hagas con él lo que hace un niño con un globo. Al tenerlo, lo ignora.
Y al perderlo, llora. La felicidad es como una mariposa. Cuanto más la persigues, más huye. Pero si vuelves la atención hacia otras cosas, ella viene y, suavemente, se posa en tu hombro. La felicidad no es una posada en el camino, sino una forma de caminar por la vida. Perseguir la felicidad es la carrera de toda una vida. Nunca es tarde para ser lo que te hubiera gustado ser. La vida es demasiado corta para despertar con remordimientos. Por lo mismo, creen que todo pasa por alguna razón. Si te dan una segunda oportunidad, agárrala con ambas manos. Si cambia tu vida, deja que cambie. Nadie dijo que la vida sería fácil. Solo prometieron que valdría la pena vivirla. Los amigos son como los globos. Una vez que los sueltas, puede que no regresen. A veces, nos preocupamos tanto de nuestras vidas agitadas y llenos de problemas que ni nos damos cuenta que los soltamos todos. Nos enredamos en quien tiene la razón y nos olvidamos realmente de qué es lo correcto hacer. No nos damos cuenta de los verdaderos amigos hasta cuando ya es tarde. Mi hermoso amigo, por favor. Todos los días, cuando despiertes, piensa. Hoy, tengo la suerte de estar vivo. Tengo una preciosa vida humana y no voy a desperdiciarla. Voy a utilizar todas mis energías para desarrollarme. Para expandir mi corazón a los demás. Voy a tener pensamientos amables hacia los otros. No me voy a enojar ni a pensar mal de los demás y voy a tratar de beneficiarlos tanto como pueda. Dios te da la gente que necesitas, no la gente que quieres. Tanto es así que estas personas te ayudarán, te lastimarán, te dejarán, te amarán y te convertirán en la persona que necesitas ser. No dejes que la vida te endurezca, que te haga sentir rencor, que te quite la paz, la calidez de tu alma y la nobleza de tu corazón. La rueda de la vida gira sin parar. La maldad regresa al remitente. El odio, a quien lo siente. La mentira, a quien la dijo. Y el amor, a quien lo entrega. La gente buena tiene algo que no se puede comprar. La conciencia tranquila. No dejes que se te vaya la vida, criticando los errores de otros, y no, mejorando la tuya. Te doy las 3 claves para tu vida. Amor, humor y humildad. Si tienes salud, familia y amigos, eres rico y no lo sabes. Cuida tu riqueza. Otros no la pueden tener. Todo lo que deseas a los demás, regresa a ti. Ya sean cosas buenas o cosas malas. Por eso, nunca dejes de desear lo mejor a los demás. Mi bello amigo. No siempre vas a recibir lo que das. Quizás recibas mucho más. No te esfuerces por ser diferente. Solo trata de ser una buena persona. Eso te hará diferente a la mayoría de las personas. No hables. Actúa. No digas. Demuestra. No prometas. Cumple. Lo que se hace con amor, sale bien. Aunque salga mal. Una sola gota de amor puede curar todo un mar de tristeza. Actuar con delicadeza no cuesta nada y siempre se agradece. Solo dirígete al otro con amor. Suma y no restes. Entrega. Apoya y ayuda siempre. Sin mirar quién es. Querer es no juzgar y comprender.
aún sin entender. Querer también es confianza. Es fe. Es lealtad. Es pase lo que pase. Querer. Querer también es no juzgar y comprender. Aún sin entender. Mi hermoso y bello amigo. Quédate allí, donde no pidas nada, y te den todo. Donde encuentres paz, y no guerra. Donde admiren, quien realmente eres. No busques a la persona más bonita del mundo. Busca a esa, que haga de tu mundo, un lugar más bonito. Lo que haces por alguien con amor, siempre regresa a ti. Trata de ser hoy, esa persona, que siempre quisiste conocer. La que te escucha. Comprende. Considera. Y te da la razón. La bondad no hace ruido, porque camina con el corazón descalzo. Si abres tus manos para dar, la vida aprovechará y te las llenará de cosas. El bien se hace en silencio. El resto es teatro. Aprovecha las oportunidades, no dejen que pasen, puede que no vuelvan jamás. No sueñes con quien no te quiere, y no suspires por quien no lo merece. Guarda tus sentimientos, para quien siente algo por ti. En el camino de la vida, encontramos lo que le dimos a otros. Ya sea dolor o felicidad. Así funciona la vida. Tu inteligencia, no la demuestras con las palabras que sabes pronunciar, sino, por las que no dices, para no lastimar. Amigo mío. Te aconsejo que tengas más amor, y menos orgullo, porque la vida, es muy corta. No hay mejor medicina para las decepciones, que una dosis de amor propio, y de autoestima. El amor propio, es el médico que nos sana, cuando la vida, nos hiere. Quiérete mucho. Únete a alguien, que te motive a ser mejor, y no a alguien, que te complique la vida. No hablar mal de nadie, es la mejor forma, de hablar bien de ti. No dejes espinas por tu camino. Tal vez, tengas que volver atrás, sin zapatos. La vida, decide quién entra en tu vida, pero tú, decides quién se queda. El destino, pone a personas en tu camino, pero de ti depende, escucharlas. Comprenderlas. Tenerlas a tu lado. O, bien, lejos de ti. Humildad, no indica pobreza, sino, calidad de persona. Donde hay humildad, para aceptar el error, también hay inteligencia, para aprender de él. El bien se hace, pero no se dice. Por eso, algunas medallas, se cuelgan en el alma, no en el cuello. La grandeza de las personas, no se mide por su riqueza. Edad. Estudios. Ni belleza. Sino, por la lealtad de su corazón, y la humildad de su alma. El orgullo, construye muros. La humildad, construye puentes. Callar, no significa cobardía. Solo prudencia, o inteligencia. La amabilidad, es un idioma, que el sordo puede oír, y el ciego, puede ver. Ignora, si te critican. Escucha, si te aconsejan. Y aléjate, si no te valoran. Es lindo creer en alguien. Confiar en alguien. Apostar por alguien. Más lindo aún, es ser ese alguien, para otra persona. Inténtalo. Humilde es, ese que llega a la cima de la montaña, sin olvidar cómo subió, sin olvidar, quién lo ayudó. No te fijes en el vaso de otra persona, si no es para llenarlo.
No dejes que se te vaya la vida, criticando los errores de otros, y no mejorando la tuya. Pierdes tu vida si te enfocas solo en lo negativo, en vez de estar disfrutando de las cosas buenas que te regala a diario. La humildad consiste en callar nuestras virtudes y permitirle a los demás descubrirlas. Sé humilde, porque estás hecho de tierra. Sé noble, porque estás hecho de estrellas. No hay grandeza donde falta la sencillez, la bondad y la verdad. Piensa como piensan los sabios, pero habla como habla la gente sencilla. No le temas al que te dice lo que piensa. Témele al que te dice lo que quieres oír. Hay gente que dice quererte. No les creas a todos. Cree solo a quienes te lo hacen sentir. Que seas sensible no quiere decir que seas débil. No te quedes con alguien que no sonríe cuando te ve. Soy Jorge. Millones de gracias, mi bello y hermoso amigo, por acompañarme una vez más en este hermoso y bello viaje llamado vida. Gracias.